Pamirsa, Indonesia kantun ngwewehin kasus COVID-19 daweg ring tanggal 9 Agustus né dibi. Kapanggih taler penedunan kasus harian yening saihan ring rahina sadurungnyané. Yening anutin data sané mungguh ring www.covid19.go.id, wénten 21.918 spesimen sané katureksain kantos galah 12 wengi. Punika mawinan kawéntenan samian spesimen sané sampun katureksain kantos 1.715.798. Indik kawéntenan kasus baru kantos 9.899 diri. Menados wilangan kumulatif kasus antuk langkungan 125.000, sané akéhan saking DKI Jakarta inggih punika 440 diri, Jawa Timur 408 diri, Jawa Barat 179 diri, Jawa Tengah 140 diri, miwah Kalimantan Selatan 98 diri. Tiosan punika kasus sembuh taler maweweh kantos langkungan 9.000 diri. Kasus meninggal maweweh 60 diri. Kasus aktif kantos mangkin kantos langkungan 30.000. Kasus suspek akéhnyané kantos langkungan 80 diri. Wénten 479 kabupatén kota sané sampun keni ring 34 propinsi. Diah Dewi, Bali Post, nguningayang.